Assalamu alaikum Makwe. И Малик Бош Адлерир. Голый цанкан тин записью, что аудио, что даску шею Ризванова Боша, цанах люхерша, чечнер бу элшек эл. Так очень хаус хар Бош даску шерер сообщение. Вот кан связи доллар нистеллир. تو تاها شيء قطع فيديو يعيتن يستخل شيء فيديو دعوة شون يتشيش نرتخ اللباه تو إنخ جيكا بريجرد نرخ اللباه تو إيش تانيو إج وداقش تون أول كهوس هار بوخش تون جرجر نخريوخ شوري هتيا تون سبشين دعوة شون وبروس دعوة لندو يجت دلدو باه تو دلت بول مسير ديريس كل سجتين شان وت مالك سا تا فيديو يعيتن شيء بركل أول شيء объяснить, я шею волка, канал я гайд харил, а я и танцую сейчас видео такое чун. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи, братья, мои сестры, мои. Извините за видео, аудиозапись, я рецаю годы, район годы. И аудиозапись, она чечен аулер цахилович, пригороды района хила. Халибов Ризван Саидович, отзян орса дала, масарна баркл алла дейл до паймар до, хил ашмелил до дала паймар рейс хилшун, цуяй юртер цу пригородный район, глава администрации связи диалога и вопрос решить на алхамдулиллах ташиндина юат сахиру имам связи диалога шадалом вопрос решить ню. السجلوسوين غاسين دخنا تروان تغسو دخنا قمال دي نسوق قوي يشدات دين نبيكش تزودريش يتنسوق سجلوسوين واسين هم دلا شون واسينا ديل بايمر دوش خنتير دول سون واسه شون سون наоборот до грез خلشون سون يوعن جاي داخواتن سون ورسق دال دايريس خلشون مصيرنا